Duhdawtmi u le nau, tuni khalah caan tawite sung Pathian thu thawn pawlkom dingin ka lo sawm hai si. Tuni ih kan ruahkhawm ding le thazaang pek awk ka duhmi cu Bible in nupa nun ziangtin ha ke kan kar ding timi pawl in zirhmi sung ihsin tawi famkim tein tuzan ah kan ruatkhawm ding ih, ziangruangah himi ka hril ti si le, tu vek dinhmun ah hin kanmah kawhhran lawng si loin kan miphun sung khalah, hmun dangdang khalah hin Satan pa in nupa karlak ah hin nasa takin hna a ṭuan ih, pa bik in Pathian duh lo zawngin a tlusia ruangah, nu bik Pathian duh lo zawngin a tlusia ruangah, ziangtlukin ha innsungsang hi a hngawng ih, ziangtlukin ha falnau pawl siseh, innsungsang nun tukhuasaknak ah ziangtlukin ha hi pawl hin harnak in thlenpi timi pawl hi tuni ah ruah lo awk a ṭha lo ih, cunah Bible sung ih in zirh dan vekin tuni khalah caan tawite sungah himi thute thawn, himi thulu hmangin ruatkhawm dingah ka duh a si. Timote kuat khat bung 5 cang 8nak sungah, sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat amah ih innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun, a zumnak a dungtun a si ih zum lotu hnak hmanin a sual sawn a si, a ti. Hinah hin amah innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun, a ti. Innsang pa bik tampi le innsang nu tampi hi thupi bik ih kan buaipi dingmi kan innsang a si nain, mah innsang hman buaipi loin thil dangdang an buai ih, innsungsang pa ṭhekkhat cu innsungsang nufa parah thinlung ruahnak ret loin mai duhnak men thlun in innsungsang tlansantu, innsungsang zianghman a rel lotu hi tampi kan um. Curuangah kan Bible cun innsang hi zianghman ih a siar lotu cu a zumnak a dungtun a si, a ti. Cule a ti betmi cu zum lotu hnak hmanin a sual sawn, a ti. Tulai zumtu mi piangthar kan ti awk ih kan innsang, kan nupa karlak a buaimi pawl fix tum loin mai duhnak thulungkhen thlun in ke kan kar tikah buainak tampi a suak ṭheu timi kan Bible sung kan hmu ṭheu. Curuangah tuni ah kan sung tein thil dang tampi buai ding lakah kan innsungsang cio hi thupi zet ah ruat in nupa karlak te kan pehtlaihnak a ṭha maw? A ṭha lo a si le kannih zumtu cu Bible in ṭhen awk ding khal in siang lo ih, cumi hnakin a siatmi nupa karlak ih a ummi pawl kha a tum hlanah a siat lam, a ṭhen lam si loin fix theimi kha, remkhawm theimi pawl kha remkhawm lohli ding hi Bible in in zirh. Ih tulai ah kan ui zet ciomi Charlie Kirk tunai ni 10 ni ih an kah thatmi pa kha ui a um lawlaw ih an innsungsang hi zohṭhim tlakmi innsungsang an si. Ani kan theih cio zia vekin conservative activist le Turning Point USA timi founder a si. College tlawngta pawl hnenah Pathian thu siseh, rampi ṭhansonak ding hrang siseh, nasa takin debate tla an tuah ih thazaang peknak tla an nei. Ani in a do bikmi cu gay marriage siseh, abortion, nauthlaknak pawl siseh, himi pawl hi a hleice in a domi pawl an si. Cun Pathian thutak sungah dinghngettu a si. A thih tiang, martar tiang kan ti mai ding ih, zumnak lam ih mi hrat khawkheng pakhat a si. Amah ih thusimmi pawl ka ngai pakhat ka duh zetmi ummi cu ziang si ti le, tunaite nupi nei thar college tlawngta pakhat in thu a sut ih Charlie hnenah, kan nungkum ah nupi ka nei ih kei tla Pathian thu conservative zet ka si ve ih, cunah nangmah hnen ihsin na thu el ka tum lo ih nangmah hnen ihsin advice, kan nupa kan hlim ringring theinak dingah, kan nupa nun a dam ringring theinak dingah ziang so ka tuah ding, advice ka lo dil a si," a ti. Charlie in a lungkim tuk ih si. Cumi a lehmi pawl te hi tuni khalah sharing ka duh ve ih advice a pekmi cu ziang si ti le, nan nupa karlak nan dam thei ringring nak ding a pakhatnak cu ziang si ti le, Pathian hi a pakhatnak a ret uh a ti. Cun Pathian pakhatnak nan ret ding cumi ṭheh hnuah nan nupa nun kha a dam ringring ding kha thupi zet ah nan ruat ding. Thil dang hnakin nan nupa karlak pehtlaihnak a dam ringring kha thupi zet nan ruat ding. Cun cumi hnuah a sangsang in ka lo sim a si le a ti. Zarhkhat ah veikhat khawm ringring Sabbath a ti ih, himi zarhpi ah hin zumtupi pawl thawn pawlkomnak hi pelh lo tein nan khawm ding ih, a cang thei sila cumi ni maw, zarhkhat ah veikhat cu nan social media, Facebook pawl maw, nan phone pawl kha nikhat te, zarhkhat ah nikhat te cu nan off ding a ti. Ka duh zet khami kha. Cun nan khawmnak hi Pathian thu in a cawmmi kawhhran nan si maw? Pathian ṭongkam hi thupi zetin a base mi kawhhran nan si maw? Cumi nan si ahcun nan dam vivo ding ih, cuih tlunah nan innsungsang, nan nupa nun a lo siatsuah theitu rit theih thil tampi phunkim siseh, cun zu siseh, drug siseh, cumi lo dang, porn a ti ih, zuk mawi lo, nupa pawlawknak zuk mawi lo ti vek pawl, kha vek pawl kha nan hrial ding, kha vek nan hrial lo a si le. Himi rit theih thil siseh, gambling pawl siseh, drug pawl khal siseh, porn zuk mawi lo, video zoh mawi lo pawl zohnak in siseh, himi hin nan innsungsang, nan nupa nun kha a siat thei, kha kha nan hrial ding a ti. Cuih tlunah lo lam te a si nan a ti maw? Over shopping a ti. Shopping leuhleuh ti vek, credit card over, khi credit card pal kai kai luah lo ti vek. Cun nomnak lamah vacation uar tuk ti vek. A phunphun himi pawl hi nan ṭhum ih, cuticun nan ralring zet a si ahcun a ti maw? Nan nupa nun kha nan hlim ringring ding a si. Cunah Pathian pakhatnak ah ret uh, nan nupa karlak ih pehtlaihnak hi thupi zet ah ruat uh ti a si. Himi thusuhnak le thulehnak te hi kannih zumtu pawl hrang khalah tampi himi kan thlun ve si ahcun nupa nun karlak hi kan hlim zet ding, kan dam ding timi ruahnak ka nei. Cunah tuni ah caan tawite sung kan ruah khawm ka duhmi cu kan nupa nun a hlim lo ahcun pa bik in innsang nun kan ngaihsak lo a si ahcun kan innsang cu a siat vivo ding ih Pathian hmaiah Pathian ih lungkim lonak, Pathian ih thinhennak tla kan tuar ding ih cumi pawl kha a hngawng hi a nasa thei tuk ruangah kan innsungsang cio, kanmah innsungsang sin thawk in kan zohfiang aw sal hnik kei uh. Mitui Baibal kan siarmi ah khan a innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ahcun a zumnak a dungtun a si, zum lotu hnak hman in a sual sawn a si a ti. Cunah nupa kan karlak hi, papi in nupi hi zianghman siar loin kan um pang maw? Nu khal in papi zianghman siar loin kan um pang maw? Kan innsungsang nun hi zianghman kan siar lo ih, ziang vek a pian khal le fix tum lo, rem tum lo ih innsang nun ziang kan siar lo si ahcun zumnak dungtun kan si ti Baibal in a si ko. Zumtu kan harhdam theinak dingah thlarau lam in a dam theinak in khalah siseh, taksa in a dam theinak in khalah siseh, innsang hi a dam a ṭul ih. Cunah nupa karlak ah tu fang ah ziang vek dinhmun ah kan thlen. Innsang ngaihsak lo tuk pa ka si pang maw kei hi? Innsang ngaihsak lo tuk pa ka si ahcun ka zumnak dungtun pa ka si. Zum lotu pawl hnak hman in ka sual sawn a si cu. Cun tuni ah innsang pa bik pawl rit theih thil ah maw, silole gambling vek ah maw, silole zuk mawi lo, zuk ṭha lo lo pawl zohnak men ah maw, kan sum kan pai pawl hi kan hmang tuk maw? Nupi pawl khal sisehla, over shopping a ti ih Charlie cun dawr kai leuhleuh maw, khi hnihpun a ṭul lo tukmi lei leuhleuh ti vek, credit card duh tawk in hmang ti vek pawl siseh, cuvek pawl kha kan hrial ding in zirh ih, cumi lawng si loin zarhkhat veikhat mipi pumkhawmnak, Sunday kan khawmnak kha daithlang loin le a cang thei si le zarhkhat veikhat cu na phone off aw a ti. A phone ngaimi thawn khuaruahnak kan off thei lo hmanah zarhkhat veikhat tal cu kan Facebook zohmi, Instagram maw, online ih thil kan zohmi pawl kha nikhat, zarhkhat nikhat te cu khami hmuahhmuah kha zoh lo um thei sehla, chalice ti vekin a hatdami zumtu kan cang ding a si. Amai nun khal kan zoh a si le, a thih tiang a zumnak lamah a tlusia lo, Pathian thu a cak deuh deuh theinak cu a nitin nunnak ih a tuah dingmi thlarau lam ih thil pawl, Pathian thawn pawlkomnak a ti tikah cun nitin Bible siarnak thawn, thlacamnak thawn caan a hmang ih, cun a ṭul lo tukmi online ah caan hmang loin, a ṭul lo tukmi shopping, a ṭul lo tukmi thil leinak ah siseh, cumi pawl kha a hrial tikah, amai ti vekin rit theih thil le drug ti vek siseh, a dangdang pawl hrial in Pathian thu um tikah cun tluknak a um lo. Cumi ding kha Charlie in tuni ah advice a pekmi ihsin kannih khal kan zirkhawm pei uh. Kan innsungsang nun a dam lo ahcun sum le pai tampi kan la lut khal le kan nun nuam a nuam cuang lo. Hlawhtlinnak phunphun, inn le lo le sum le pai hlawhtlinnak phunphun kan nei ko nain a nuam cuang lo. Curuangah innsungsang zianghman a siar lomi pa, nu si lo dingah tuni ah Bible in ca a si. Kan sungten thar thawh sal uhsi. Kan nupa karlak nun hi a dam maw? Kan innsungsang hi kan thlahdah tuk pang maw? Cuvek kan si pang ahcun Bible cun zumnak dungtun, zum lotu hnakin misual sawn nan si in ti ruangah kan tlaksiatnak sung ihsin kirsal in Pathian thu sungah a dammi innsang si dingin kan innsang cio hi ngaihven sal hnik uhsi timi kha tuni ah cuzat cu kan sungte hrangih ka cah awk thei tawk sisehla, a thu malsawmtu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen.